Tabuk sung kerang kok makan lagi nih. Apa nih Bangkok dan kawan. Ini orang sini pantau sung korok beri narwai orang sung song lagi ni. Korok beri narwai orang sung man kah? Gay sini pantau berosok baca. Hai dia bawa kita ya pak kotor lagi. Berapa ya? Bukan hambai, saksong kita nak kanai pun ibu kita rakan apa? Engkau sini panda pasti jadi kita lihat utama bayi, nak kerja bayi di, engkau hok dia salah gaya ada, bahwa orang kita tahu kita hantai kena, engkau angga suka kebang sangat hangat, an panda no ang tengah halai nai, engkau di propaganda teling tanggai mari kah Himalaya, tahu ni jorawo kami untung bebas dagang untung sini kerana kau cuma sanai, pakai kotak, gol kotak, jika lupa dongkan, geri kami mau geri tabu, oke, amo geri pura hapka, wilawo, bukan kau sadang mani, kita tahu amo radio hapka, radio ni, dua sana hapka, dua sana tahu YouTube berapa hapka, amo hake, geri tahu, modal nol itu, oke sih, os hamun nopo जों थांनानै मोननाय अनदारनानै बाङै बर' नाहारिनो जों दिनै अर केनखौ समाज खर'नि बर'नो जों हरनाय सेबरनाय ओंके गां गबंनाय सिनि ताखौ बिकास दे बरमा बाय सासलां दे बरमानो बुस्थुआव फायनो बाङै गां बिलाव बायनाय सिनि ताखौ बिकासनो निनि जों आसुथाय दङ आरो फाय आसु फायनो बाङै ओंके गाबोन उलो आं ताखौ सासलांनो बायनाय निनि आसुथाय खर'खौ kayak sepeda banget. Bohingke, bilbongke saklang, botabu, kobro emek kai tongo, ya awan sate bini bo koglok ni rukumbo botiyu, tiyo kitongo, ya awan kari bo botabu. Dulu bersama orang sini sendiri tunggu. Oke, aku selama ini orang jalan orang yang kerja jauh. Ini kira kau mana? Bukan kami sana bagus. Hari ini semua yang orang kita langsung bayar. Kita nak bayar itu. Kayak terus yang masuk ke sarong, bayar di sarselai, bayar di atas song. Nono, jodoh nak ham, kayak katasan yang perlu. Terus kan bawa asik pamda kolok mah ayo kelika tahu lagi sya digi ya beri sewu janggo ya bung bagai ang no puila teng sanai ini mangka gai actually ang ani the life ni ba ni lang mani obo no puila bahasa gue yang kerang pun sama sana ni tanggung janggo
tangbi mano plus ang boya se nailia dunia bonanya ang kita jora kerika padingkai cenglaya no kerang kot ma gagai agi sing le ini na daura sungni kuk nino kalai payu tam ni gagai ang to dan family pengorban na sampai bisa torma ni ba kita minta sanada okay kerang kot ma ni mung gagai sini hoda do pawo de tabuk sekal mutai obo hero coli ye kalai jagai tong mani abo bukuru ni simi jengka abo to simi ya but mani abo ni kasih kerang kot ma tongu abo no satei saya tei yang sar sung bus ngo ani sak salai chabuk sung bus ngo wang sanani tai jog lawan borok asai mani kebang mabisi ya borok kono sini do hawo sekal reiku ba sekal umyaku engkai apa ni pulau se sini do hawo sekal ini seng muhar lai weba sini jago jora kaisawo nok purido nok dok tongmani azagani pa buba gram kha kasku rasa ini sini jago tamu nikai bo para kebang manotui tongmani nok purido nok dok borsal ekdom borok kebang manotui tongmani ba bonos soi soi no raja bai no urusan ni manu gini ke tomung samung beba kaham tai bos ya raja ba gini nokoto samung ni ramrin pun dia lengya pia okasku raja ni bahan aja koroksa mongkai kolki bo koroksa susung no tongjau okasku raja ni bahan aja salsa camiri omor nargei bahan aja no kasko raja ni bahan je kol kino kai kha kai bisi kebang ma tongmani ya gulo buta kasko raja bahan je no alada nukung eba alada nukung songsana ni bagai wan suka songsari nan bagai salsa apa haike no bahan je no bo nukung songsari rika tam lingkang kai bisi busuk let hansa tongi manlai ba bahan nanti tibo nok nukung khana ni bahai kai khalai bahai kai luku palai abo no bonai na ni nangu abo ni bagai no bahan nanti no nok nukung katal ya pare rikha bahan nanti no kami kuri nok kuri dok nok dok rikha mane khli bo bo bai baksa ka nyo somon somon ka bagai rikha tam ning ka kasku raja kha bo khoroksa bo kha kaham borok tam dingkata bo jesek selano obo haikanya nasigo obo haikanya borunya bo nasigo abu dibaganya bahan jegno bo je bini tongmani ode ode klai bahan jegno rika bo baksa narka bahan jegno baksa rika hai klai bisi kebang ma tongte kasku rajani bahan jegni nogo jarai khorok sa mukha kasku rajani bahan jegno nok laboto boto besa bambui wai ngo mokoloi wai biling bersama diro oh jaga borong kami ni lukuro nubui belai katung jagbayo awai kilimong bersama ni engka rangsak ni wai rupani budu wai lukuro moi budi sajora jora tokma kote ko kosiku kemuti ni rapayu le kenai wai kiliwai mutu salsa abo hai jora wono bi kasko raja ne bahan zitni besai bo hongai khenyo samgot nong thori khanga dai je tai sebo bro bo jani ja kamo jo khangbai kya abo hai kelai no bo adi no bo busana wai go mutu tu tei busana bo be risa boi tongma jora no motai kotor borok ni sak mang angai bi busana mujak abro o motai kotor bini je kok no ambo bahai ke borok ni sak mang angai bin khani thai ka au korok no kun pai su bi thak ang ga ka nyo kas ko raja ni bahan aje bono yakung dong kurun sarap sa kotor borok salai ma dia golo motai bono saka o muri sunjuk ma
neng ani samung sama tanai nona ani samung sabiarnan bagi ayu aku kasur ada bahan juk sengka oh mutai sah dengan apa apa hai sam no biarnan lu kumja ja kaham kai sawi kan aku kai mutai bono sah neng ani mai kedeng khonai mangai neng ani mu kedeng kholi manan bula mutai kotor ni kok no da botai asen nori man siba bini kok no kaham yak hang busuk wan su ya sani no boko sewi rika ko si man ni logi logi no mutai bono bini sekal ni kom thai perengui rika botai bono len khasi nai mutai ni mokol bus kang no yogi ba apuro ni singa no kastora ni bahan ju tolki sekal kom perengui khang sekal kom thai rengui Belaki hambai, faimanjak fainai, jini orang serang shanti tei YNB, ya kerana itu bodol tu tiprasar stamong YouTube channel tei YouTube channel langno, tan bagi ke jeng ringma bai norok pai shop pai mana bagi, tini seng 19 December 2020, young copywriters di bekak tei luar jima bai, jeng kaisa panda songsai tongo, tan bas kopi center do, young writers meet sini. Gaya jagawa jeng kamu mata lebih dal kokborong ni sini samung nanti bahaya baik sini tinangwa sini kokborong bahaya ke development klaiman bahaya ke hamkan ni bahaya thangiman enggak je jeng sini sikreng senior rok ni bahaya ke sikreng rok ni yak ni jeng kesam kok thai rok no borong ni kok biti khnama ni besing te jeng bahaya ke yasak ni naragman obon nanti no jeng tini o jaga borong no bo ringai na haka borong bodi bahaya sini pandau phaiman jakha kokborong kok ni hapar ni sikreng ini sini jak sini borong ngrang sar sunil abang kari berpaiman cak mereka sini sar Utpal Deborma belakina koklok naik kering abang kari paiman cak sini sar Dr. Bijoy Deborma belakina koklok sira kering sana kering te abang kari paiman cak mereka awal jadi kelai sini Madam Torubala borong langsung Torubala Deborma hodani samung tangai hukum Romina Rana bagai tiasa sudah samung kelai tangai Madam borong apa belakina pipeline hambai jeng borong ni thani no jeng bahaya kisi siapa no ni samung no yasagai serengai sini beskang ni tinang ni lama jeng sini kokrono hayong kotoro hastewa simia sini hak kotoro simia hayongo bahaya piriman sendiriman obono cai togina jeng tini young copywriters di bekak te jeng sini means kaya sini ketal jorani sikla salai ni sak salai dong no rum utung kaya beskang ni lama bahaya thanglaiman bahaya himlaiman obono ruk sawi jeng tini especially panda klai jago ngai obono karibo norok jokro phaiman jak phainai nobang kha belakina khabai hambaya foro tei ochino pandawo belai khakbai khukbai klai jno sponsor klai tongnai chini Tiprasa Music YNB abona karibo dalok mislo tei kabangma yakutom abora nogo sen bai playa hambai chini organization through te belakina khaka hamte sibaya foro hambai beskang ni phaising tei beskang wo tinango jengte bakam mane baike tang betang yaw kata kata lahiman abna suksai tongnai tongo tei abna karibo young copywriter sibkhati kaisa bisa bakari jaka abo imang ni yakra hine abo jora publication bakari jak abo bisa abna kom thingnai kha dharin je tripura aro man thlai abna karibo jeng beskang wo kongma publishers robe kok salaimani bisingte jeng kothoma busa kothoma yung koklo kok tang bisa druk ke jeng karina ni bekak tangi tongo awa haino awa hai druk samung ni bekak tino jeng awa hakino jeni ketal jorani saksala rono khaba sari mani bisingte jeng bahai ke chini sikla sari no thumsa ke toriman chini kokro baina hamkrani bagai bosu jorate samung tangman abona ruk sawino jeng tini o jagawa pandalwa jibani main reason ngai andono mudai kaisa khori kaisa pori naya awa bodako khori ka pogui manjak liya bahana jekno pogui malia bo last apa siapa hanam je nini sekal montrono ke borok bo kiri jagai tumung sunru jagai phano silim khangkai nono rina ni hinai sak khangkai nunga bono yakari mari nai tumung yakari khangkai nono tani kimi sinai ta hari tongkha antik layai betano ko siwei bo tabuk sekal cakang ngangkai tini borong rok sekal nangai cakang ngangkai betano agi wo sima ganang ni bagai tabuk sekal rok silik haini borong no ya hari mari ngangkai jepru wak wahan bai sekal kom angko sekal moderi jago apuru no okom thanyo sajago ani practical life wang khanaka odek badan pai sulit kanai malia hambai an ko tomor pai
Sama ba ang kira ko tuano sikon sakai sana cai dokano kha khayo dokano bujiban hoy kira ko tuman kai angane aman expo ko khana hoy thumani ama heki ta khana ta sana rongla khai ko no ang sai tongai bisi ko ama sikang ni ko buta bai bu phayo ta khok nun Cerai puruno borok ni buma bupa thi thangman ni bagai borok ni chusu songpai tong bi borok ni chusu songpai tong oi no borok saslong kha gagi ni jora sirisi ni simisi ni borok hok klai phelai chana thanga hok no kiting goi sini di prasad khane lang ma ne mano ingkai amo hai no salsa buta bu phai borok hok ko thalai tani Kamta bulaya konjak topi putui manoi au pukono asong ngadai pengoi cai selai kan ngi jatuh tui bota sawo bu phai na munai sumur topi putui jamani abo noko thangoi susu bai susu na ta sari do tam ni ba borok le suno kare musa mani cai ya borok khana kan sai choli jangai se au dara saya phai sa ngai abon ya bolo borok phai le kan no sari go mai sana asuk lai kan Asuk lai pro bu payung bu tang sungu dara jung dini bu tang bu ti sak mo bu ta kop saya tong lai kha po sido ben chen ga wai pa no bu payung hai no hai wa le wai sung po dara jung dini bu tang bu ti sak mo ke wa le wai sung da ma ya bo lo bu ta bo jo le ja goi mai ko lai bu ti chau noi sai ga su bai no bini susu bai tu sih kenal apa, jumlah orang karoi sama nasi caya, orang juno karoi sih main pada itu caya sih wo, kapai tangkan orang musuh bai musuh, kapai kajol jah kapai bising, mungkin hai kai no, kai ni calo, busuk korok mainnya, huk mulu koi di mereka lagi nama kai, asal ni kai, obura bai buru jauh tang fly kan. Wah malah masa tong mani, obno rata kan, rata lagi, wah bubuk nok kai, kok tay bising ni gonda bai sapu loi, dai kelang kan, tay nok ni mani punui kisah misah tong mani awak boksi cuy borok nok ni angkor tang kap sok borok ni nak kibioi, engkai awak pugo buta kita bupai mus sai tang pu menai, numia wari wai cuma ni bago yang terjoli woi. Mai topi putih cawan sih, mai pada putih cawan ni salah tinggal tangkap. Asu ba, jual jak tong na, now kok sai tong dah pukul. Kalau di bawah kena puk ni thai lagi, puk ni thai ba, nak sok payoi, kep purui. Ni henai kah bo, cuy, oh, engkau, ni henai kah puk, bina, dawra nata susu jam, purui kah kep purui. Mani pun ni rokok purui kah. Kok tay bising nai ba wa kubu bunda bai sa porja mai gok pi phima ni khop ni phima ti bon jora mai ok le sot kan ngi poro awa kubu no cher na mai ka tio thang lai ke ta bu phai ngi wa kubu ka tio cher tu tui ngko tok ma sa pung mo nu su kha rai thang bunda wa bu cher hai ka ra tok tang pung khana la bu phai sa nu chui kharoi thang bunda qua bốc che hai dara susu ba nó kêu xin thang bay nào lên cao lại khá bro cao lại mana yang nó có phải là nó có phải vào xong của mùng sắc của đôi tăng phải sao này mùng sắc của đôi phát nó bro qua của nó qua xong một đại tiền nó sao lại cả sao mà yang của nó susu xong vào của nó yang đặt thang cả xong nó có thể tăng phải sao lại này thì xong một bông nó lại cũng nên nó khó ra nó nói bro nó này khó lại cả ông có lại thang tê mai đó bây giờ phải xúc ca bolong của thu có sao bây này ba chắc là cái tôi xin mày bữa thay một nói tổng cả cóบอกcủa belum bữa thay ra lại ra này bữa thay mày bây giờ mà đi tăng thay cái bữa ta nó ra haท่านนี่หนุ่มผู้พังเอาไก่ท่านเนาะอ๋อตัวสิ่งใหม่ผู้ไทยจะคากระติก็ตาบอกเอาหัวหน้าอันต่อคาการหนุ่มไทยป้าเนาะอังผู้พังชักตาเว้ยตัวสิ่งใหม่ผู้ไทยคากหรอเขาบอกอังเขาผู้พังยองเขาเรียกสารสการน้องตัวสิ่งใหม่ผู้ไทยตาสาดิโดในพอกระสาด้วยบอกผู้พังชักกับตาเว้ยตัวสิ่งใหม่ผู้ไทยคากหรอเขาบอกอ๋อผู้ไทยยงหมายคือยังมันนี่ต้องมาเรียกภาษาวิจัยสิกัน
Caiman ya kalau buta bawa menayang tamu ke saya malah mulai bukan bos serata di hari tangsiu. Terus bini bukan kampung jam per pema hari kerja. Buta saka menay ang nono ang pria santai tadi mana nono batang kerja. Nah, bukan yang bekap kan? Darah, cerai perubahan. Maaf pasang suno ya kan belangka. Tabung nano taruh song suno ya kan ditang pai kan. Tabung nungguan ya kan tang suan nongkai, ang sabai dong senai darah. Nak apa? Bukan yang bo. Hai pan aku tahu bonokok besar tamunai. Ang tok mui tang bo. Ang jen pasing biru tang bo. Nongan ni sampai tolang nong tang di tahu mana. Ni buta saka. Bukan yang bo. Kap tu no. Ulo katok mui tang kap buta. Tok tôi chỉ mới thằng bà bút ta bị rồi thằng bố bố phải ông bỏ sang beli utung hapung hatai tui sa thằng cả ai chỉ tôi bút sang có kiri ra chỉ sang sao vậy cả hai bạn bút ta tao nó bỏ tới srat gì bút ta nào bút ta thằng bay cả abon ya kalau bút phải ông thằng ngọ cái sẽ bút cọt mà lại cả abon cái làm chúng mà để bút mà cái cứ chẳng mà bây giờ Pokok tangga, hai cuma sadara, kormororo, kemudian baik ya. Nanti cuma bawa pop ton, bayi mana kuih dah jatuh nama. Bawa maya kuih mana tangga, orang hai cuma hai ni jam jai sih kan. Nanti cuma bawa pok nanya nanya payo cari to, nanya bawa, hai, orang hai cuma naruh ton mana, bawa mau kini pun ni bawa bahasa Indonesia kan, dan pok citra kari slide ton dah. Nanti cuma bawa. Ajaran kai no. Dari siapa jatuh dari kaku tahu yang terpelantar. Ang siapa? Gerang cuma ini pusat itu burui ke burui. Aman jaga bok kau main nang tengah. Hai babu sabong kan no. Gabon yang harus kita saya kenal tapi ini lama di kota mah. Bok baik harus apa ya? Bujuk kibika topi minggu tu main pada tu jauh ni sahabat tinggal yang kalau borok. Buta itu busu-busunya naik nong permani butaให้ว่าต้องสมัยบุตรให้บอกว่าต้องขาดการมันยากระบบเราสไปแต่เป็นลังมันก็ทำมาเนาะก็ใช้ขนาดการานนี้จังมันร้านนี้จังว่าแค่เราจะขาดโอ้บาโบให้ไม่ใช้มันให้ว่าอ่างเนาะพวกศิลปะเราได้สิ่งที่เราทำเลยอันนี้จบต่อพวกศิลปะการมันนี่อันนี้สไลด์ของเราจะต้องตัวอย่างพอต้องทำไว้ตัวนี้สักตาหนักตัวโตนั่นคือบาโบน้องอ่างไปในหิมสิดีอันนี้บอกแค่บอกเลยนี่อ่างว่าอ่างทั้งอย่างnong ada dah sebenarnya kayak satu di bawah pokok, nong sebenarnya ada sesau. Rani cuma pakai yang bertangga kuroi. Nong kok kisi-kisi, mungkin sebenarnya sana bertang mali ya nong. Rani cuma tang kerja kono tak bisa turun di bawah. Sebenarnya sana tahu pokok mereka tu dol ke tang tu nikah. Warna burung goyang go langga, dinggra, kisi bro. Dari sana kain yang pernah kena tapi wajib tu di bawah. Mungkin salsa संदारी सवामानी लांगानो खरoi रानी जुमा थांगो ये गामियाव थांजानि गामि कासपुरा जानि साजु नुगलि खाव लांगानो नायथाबजामानि बो बि नंसु लांगा नायथाब बरमान खो नंसु मनि दादावाय मानसि नि सावरानि जुमा दारा साबं खा आं बनो नायना मुसुमो आं बो हाय लांगा गाय सवारि नानि नि दारा Pokok orang nanggo bini cara orang kuroi, tapi sini lasima belai kubang meran cuma sah. Hai hendak pok hai kai kah pokok, ran cuma hai bus lama sapai. Sajalah kami kaskurat dari sajo ini langgawa mana naik tukang mana ni, bini bagai pok kaisya wawoi rohorti. Tahu nak kena dong, nakon wai rohwan ta, apa ni ya kalau wai rohot kan. Wai langgawa mana kami kaskurat dari sajo. Bawa mangsi ya si ya kalau tanggo klik apa jenis saja tanggo bawa mangsi boleh tanggo. Ini kami bawa borok citra korong itu mau. Wajib kau pakai apa benda kan yang kita. Mungkin rade baik bangun. Oma dah sangda desa wamani langga. Citra mani apa tu asal sangda desa wamani. Oma cai batu citra sana kakek wana rung le. Hai ini korok somne na sangda desa nasi sima ya orang rade baik bangun. Hingga kamu tu untuk pokok nanti bisa juara sok kayak bisa lagi. Hingga akhirnya juara berjin baru ya kau khilayo. Kami ni baru pal baksa kaya kau khilayo. Hingga pokok nanti thang baru bo rade baik bongbol. Asal dari sana nasi cuma ya. Baru tam kayak pokok baru
kiting khai ko rioi ko khogo o songdar chana ki jara dawoi singrup na nayo bo phang ong bara bo phang hai kono singrup pai bo hai ong khai hai ke mang no ho khai kya o bisi o songdar sa bo bang ma mai rok mang kha rani jungma bigra tomani bo ta ka cha saben bayang thang ka agini jara bo mai kholo pang kha na grang jabo mai ro kholo kai ring bo shuktin bai kha ngai kami kasku raja bo yang phuk ni mai rok man bai bo bo pusajung no kai na ni pusajung no kai nya ba goi tam khai kya je borok bisi sini mala no ya si kong sabai putar manai bo bai no ani sajung no kai nai noi kami hati gerang bai kham boi di kha bisi sini mala kai ba chat bo sor ni Roma dong hata gana sejak bima ya kor mu rata bai bonggora ko tang mo ap khnao oi kicing mau ba sung no putar manai ta na thang lai kya kami kasku raja saklai ma tui rata bai bonggora ni sikang thang ba gana jabik simania mala ba so ke hom dong gana sejak bima ya hai ke ma kami ni bororo haksa ni bororo je khanya ro ko nai bi kha awang ni kana sejak bima ya ke putar mania awon ya kalau kami kasku raja wana jakha hasa ko ke bo kori khada o mala no ya sa bai putar manai ani sajuna kaya da manam sinai apro kami ni bororo brindia ro sao boba gra tang khai ba otok ni thui no ko bo khai ba phi kong yang pha sao tai le kori kha khorok chang tong shu o daki busuk ni rande jungmani sajala songdar sha kami kasku sai kami kasku thani bon nai thai di noi daki mu ni khara de bong ro no thala khara de bong nai nai o pi tamo songdar sha na ora tong tong bele kami kasku raja sai ro ro bo mas ma thang nai ko tam khanya ba bisi sini mala no bothar da man nai na ba goi asuk juan borok se asa kani thangana borok se bothar man ya ani sajla ba saslok sa se go le bo bahai bothar man na abo sam sai man ya kami kasku raja tagi mu hai noi trang thang ka borok songdar sa ba ri phalasa kisik jongoi thango thangba songdar sa no ko joto khok ke musulai sio omada to songdar sa asu juan borok si wa no putar maya bawa borok putar mana ne joto no borok ni layo khok ke musulayo o kami kasku raja ne pusaju bo o songdar sa no hangjak to bo khabi si bo mutai no duai to hata songdar sa no wa no putar man su do na songdar sa bo thangoi srasa puthabai bo mutai ne bu mung na haroi thangka awa bo songdar sa no khai ta mok ma hai sing thangsi ko ge bo thap thangka phungsa di khaya bai amala baro no ke sakai di thangka abon ya bolo tawat to tikya ge ta ma bong no kanya nang sinai ge kami kasra da saju bo phumala choklo dikha songdar sa no abon ya bolo kaile panda bo pai kha kali panda pai man ya bolo hai na hai ali jara samro bo khaina mo kisa bisa ni salja gujung muroi o songdar sa ta khuloi to bo gujung muroi se ta khul man kai o agi jara ro abo puti hai wan samna si ta gujung muroi ta khul tong songdar sa rade bong bor bhayo bu to songdar sa ang sok ta nung simita gujung muroi ta khulman gujung muroi ta khulman sungguh man le kudari orang bos bos ada yang cekul lani naik mana dah sebab kaya bos tadi orang teh hidup lagi sangta desa bos hawo angguran bos ada kaya nara uri tambahnya sih masuk ke nanti uri ya nunggu sekudar di orang ini mana saya Malaysia pada sebab kaya nanti sangta desa bos saya tangka berapa bujung mai paksa sarana dari bawah siapa yang hasa korang uri tanglo tapi kamu sahabat kiri kau pokok aron makoi kisah pelayo oh songdar isa suno nakar sini te hayung liya noi mapsan ka borok songdar isa no borok ka hamka awan ya bolo songdar isa no mapsan ka hai ke borok mili layo pal bak sa ka samtang lai kha kamiyo lo khak sama phai kha an ke ko to ma bo oron kai kha to ko thang su ko phai aw to Kalian
takuk norobo kaisa sini hodani tongmung jamung sini hukumu pinnai bororok norok nomo belai ki kaka maya paroti ni no samja katutei sarik ni sal kecang ano kok sungma bai belai khang katuteng ma tongkha takuk songno ham pai play ham bai tabung nyaw jorao sini suikong belai khe nangi tongkha suinya ni jeng suikong bai kebangma borokni bekha nahari manu selai manu senami manu suikong ni asuk pan ke tabung nyaw jora sini sikla ko borok suinyai ro obah ke saktari phaima bai belai ke khatuteng sini tinang belai ke keceng belai ke pan obo kaisa obah iseng kebangma salni simino wansui tongmani sini tinang ni yasak nai ro bufru suikong rom nai au kaikya chini obah hai jora bolai kha jeng sak no chini rosamung ni kok thairok suyei sengno rangi ni ruoi sengno kok sawoi joto jaga no o borok khoroksani khuktunya seng obah ke jora no samo phunang lai phaikya tabuk sini tinang ni cherai rok rengkha sika tabo technology ni jorao tai bo borok technical phasing bo belai ke rengkha engkai china jorao ma hai sepsa bukre borong neo chini dofa no chugra thani tai bo khom khlai khawai ti satani obno chop thani khachok thani belai ke nangmani yapri seka boro borong no to pai playa hama yapri ni mathango omai ke sakthari thangkai sini dofago salsa buini tebo kusuk dofa wai baksa hayung ganangai sini hukumu sini jamu sini kwatma basa sini kwatma kotor sini berai ke sini tang sini agini tang tuimong wamu suimong sini tang lumo babang pirjang nai belai ke sini rich naba ke belai ke kupulong kurong poi sini hukumu abo bongi yaktinyo pirjak thun tabuk to babang no shep tongo YouTube tigo sengabno awai klaimano norokai media tigo awai ngai tongo obah ke borok sikla phan phaima bai joto samungono sikla phan belai ke phan grab borok sebai bamano senami bamano gawbai ke senamani samungo borok sakthamo bai borok no seng hama yapari thango sengbo homsang bong no yapari no kanang namo seng senga bo seng jeto nai no tongo bo chubana ni sin bo khatongo ang borok no koinya mo songo obah ke aguli simia sini raja khoro simia sini kami am jaibo kebangma suinya kereng kok sana kereng wana kereng suinya kereng tangna kereng rumna kereng sini bebang kereng mangsi kerengnya kereng seng kupulung seng kurompoi seng belai ke civilized belai ke kereng dia jaga seng hor mo seng isi payu hor mo sengna kereng seng tahu bo seng takna bo kereng ni jini chatsani edi chung chamung no jotto seng sak no seng sini no seng sobong iman abagani borong no seng mapoyo jaga sini hasteo simia hayong hakotor joto jaga no punutun sini tinang ni cerai no tebo khoptun tebo mojo mo thakotor ni basa tun phan krak ni basa tun mobai ke tebo bijap no khortun mobai ke sini electronic media rogo tebo pijak thun sini tabuk kabangma mobile te net te kabangma awai khlaijangnai khai tongo aro rogo pijak thun bono samo tebo kuchung kusrang naithok kuchuk borong ganangi basa thun tebo ayulak lok thun o motha obodor obona ani ruai sini taknai kai thun ni thani sini matai kotor ni kulungka hambai no sini young copywriters kaisa one organizations our non-politicals non-religious okay only copywriting by one sugo copywriting tinang bagai in past and present and future okay young copywriters among kaisa platform si kaisa thaita o thaina hoide sung tinang go sung sini writers song no sung root khainani sini literature sung bahai root khaiman language no sung bahai develop khaiman o ma haiwan sung tino sini young copywriter young copywriter no sung only ai young rono no sung khobo tamke kubang ma borok no sini hasteo sini kungbara ro sini kok sanai ro borok simano resam simano koglop simano kothma simano novel stock simano phia borok no thai se kere ke borok
borok bahagi pe kelana ba ke oyong cover writer bo omo haino kaya thai ke sung oyong cover writer meet khaimani sin nahar mungkha sung bisi kaisa sung chaklain simino sung bisi kaisa sini jaro members na ro kaisa malai ma pandai no langsung nai mano ke sung oro no hoite no borok no sung baksa borok dong do omo hai kebang ma mana quality dong kintu mana stage thangka hangkai no borok hak lai jago ke sin omo hai kebang ma white miss dong go ke omo hai ro sung omo hai ro borok no mai ang thang ke sung oyong cover writer no hoite no sung borok no train khai klango jate buskang salo go jekunu jaga sema khang kol sana ke borok mana stage thangai phat ke sai mana tei omo hai ke sung or snam khorta writer ni snam khor ni sung ma sung mano ke sung tino ro sini sung writer meet khaika ke sung oro kerang ko thamar salaika ke kerang ko thamar salai na har mung sin kaisa no sung sai ba tong ma khamu ke oro kerang ko thamar salai sung kaisa sin sidulo damani karon kha sini kerang ko thamar tabu kamiam sayo bo kemai tongo aja ga bo sini ma phang thung pura buru sung thung borok mana kerang ko thamar sanani omo hai kunu interest kari kha ke chera rok bo nge chere rok bo omo hai khana ne kuno interest kuri kha ja aman bagai no tabu sung turuk omo khibri ke saya sung romi narang nai aman bagai no sung tabu sile sung turuk o ya pri no romanis klayo gawan pore sung kothoma pori mu tongo koklok pori mu tong ta ke sung tini o pandawa sini rock writer strong man kha sini panda sengnai ngi manjak phaiga kothoma si kreng Sunil Deborma, ke Kolop Sikereng, te khorta Utpal Deborma, ke Dr. Vijay Deborma, ke te Medom, Barbala Deborma sok hai bro. Ke sung sini bus kang sin samung kha sung kaya short story book tiklaya thangai tongo, ke sini amo da pending ko choli tong. Ke sung dakti no book fair ro sung target na laija o bijab no sung book fair ro tiklaya na sung lai ta. Kobrok hayong ini kaisa website tongo sini kobrok yang kobrok writers ni founders jahen Deborma ni tidul ma bai kobrok hayong ini kaisa website tongo o website tongo o tabu yang kobrok writers ni koklo rok thmaro te kebang modal bidal manota YouTube rok tongo YouTube rok he aro ke kotak channel ni resap mu samu ko ma hairo Ke tinang ni sikla rong bagai nang tam kok kesana masung eba tam sana masung. Ang kobong nai, tabu ubrum jabur rumah jara hera. Ubrum jabur rumah jara wo sung ubrum jabur sung bui be ya, sung bai sung nonggo. Sini bukung bara nonggo lai. Bini ke mohai salai. Ke mohai jara wo sung sikla rong mohai khati ya kare mohai nai si ya kare sung unity te khabaksa kha thancha ngai sung chini je tangjaya samborno sung romboi sung je gebung tamarno sung khilap khaimana bangai sung omhai yong rongno ang kobogonro buskang phaidi khanja kai phaidi sung samchalane sini kongni bangai sini kogro ban bangai omhai ta